Hambai jotono no. Tini hor diboro Facebook live ma phaikha. Phaimani kaisa no kok sana hinwi. Tini norok saimano chini TTAADC ni chini general election ni tini result wngkha. Baksa harikha, baksa jitikha. Election to har jit tongnaino. Ang koinani muchungma khe mo se, naidi election phainai thangnai, je bachanai baksa kwplai wngnai, baksa chennai. Ani sana muchungma khai, ani sana muchungma khai mo se, tabuk naidi tini Tipra Motha 24 ta seat twi kwplai wngkha. Especially Tipra Motha ni ang chini warriors rokno sana muchungo. Naidi party ni phan bai kun dino khoroksani nukhungno property no nosto khainani abo ta khlaidi. Chini bubagra saimano norok sai tongo, bubagra sob somoi no election ni swkang, tini bo bubagra kok kwcharwi tongo. Ang appeal khaina muchungo ani Nine Halar Asrambari ni je langchakni lukurok, norok ano tini kwbang kwbang vote bai kwplai khlai rikha. Tini hor diboro nokni bwskango ang kok kwcharnani ma phaikha. Violence ba vote tok khlainani, nok huk soksanani abo totally Tipra Mothani system o kwrwi, Tipra Motha abo chajakya. Nijini party ni bisingo phano amo hai jodi khlai tongkha khe abo belai khe chaya. Aboni saja to mannai. Karon hwnkhe bektigoto jekunu borok jani jani hamjakmani party khlaina mano. Democracy o abo rights tongo. Tini Tipra Motha jitikha hinwi Tipra Motha khaya borokno bunani, toknani, bongni nok nukhung damage khlainani, property damage khlainani, abo kun dino Tipra Motha gosina glak. Aboni bagwi ang nongthani request tongnai. Tini Tipra Motha jitikha khwna ba 10 bosor ba 15 bosor pore Tipra Motha kwrwi phano wngwi thangmano. O jorao nini obostha tamo wngnai ba? Belai kheno hamya wngnai. Karon hwnkhe nwng jodi yago khikai, yago khilkai, o yago waisa phano sujaknai. Aboni bagwi ang request, ekdom hat jur khe ang request khaina muchungo. Nine Halar Asrambari ni joto je bubagrano hamjaknai, chini thansani marino hamjaknai, Tipra Mothano hamjaknai, please, norok party ni power bai tini Tipra Motha jitikha hinwi Tipra Motha khayarokni kebono bektigoto amo hai khe agat ta khlaidi. Bektigoto ni keboni property ba jaga jomi, bagan, nini nok huk, amo hai rok, please, amo hai rok khlaina norok jodi uansugwi tongkhai, abo ekdom chaya, abo belai khe hamya, aborokno norok stop ma khlainai. Jodi khlaiya hwnkhe, aborokno stop khlaiya hwnkhe, party ni hoite nongno kun dino map khaijak glak, party ni hoite no punishment mannai, tei ain ni ayotao je phaimani, norok abo jotono majra mannai. Aboni bagwino ang koinani muchungo, please, norok violence no stop khlaidi. Party thangnai phainai, party ni power no aswk ta torjakdi. Kintu chwng Tiprasa hainsi borok kom. Mo Tripura rajyo bo. Chwng jodi teibo amo hai khe kaisa bai kaisa nasilaiwi, jodi amo hai khe no sotro ajilai tongkha khe, chwng tei buphuru thansa wng mansinai ba. Ang abono request khaina muchungo, kebo violence ta khaijabaidi, please. Karon hwnkhe tini Tipra Motha kwplai wngkha. Tipra Motha bo salsa chairman ni din phainai, aboni bagwi party no torjayawi chwng chini thansa no thik ma toninai. Abono ang koinai, tini ang thaisingo khwnakha chini Kochubari o khoroksa chini bo agi belai active leader, ang nijeno bono swnambo. Tini ang khwnawi belai khe dukho nangkha thaisingo chini ha bubagra bai chwng Rajbari o meeting, ani phone silent o tongo. O jorao bo kwbangma call khaikha, aro ang je somoi meeting pai mobile on khaikha, aphuru bini call back khai nugwi ang call back khlaikha, call back khai bo sakha, kabui saokha, chini Rajkumar kabui saokha, bini nok soksa khibkha hinwi. Bini bihik ano dada ringo, ang bo bono bahanjwk ringo, bong nok soksa khikha, kintu aborok belai khe chaya. Tini Rajkumar BJP khaikha, thik ase kok kwrwi, bini nokni nukhungni borok le tamo khaikha ba, bini nok le tamo dus khaikha ba, kintu abo hai rok khlaimani chaya, aborok stop khlaina wngthun, je borok khlaikha, aini aotai je phaimani borok aboni saja mannai. Aboni bagwi ang Rajkumar no bo sao, tei Rajkumar ni joto family ni borok no sao. Ang nokni nok kham thangmani abo to ang teisa nok kaham khe abo hai khe no abo hai khe bwsarwi maya, kintu nokni logi ang tongo, nokno ang chubanai. Nokni a jagao je samung khainai rok borok majra mannai, ain ni bisingo je aotai kwlaimani borok o saja mannai, abo nokno ang guarantee rio. Aboni bagwi paithago mono kwchanai, please, party no torjagwi party ni phan bai kaisa bai kaisa ni nukhung nukhung no nosto khlainani ba property no nosto khlainani abo testa sesta khlai rwdi. Aswkno koinai ang kha khaio ani Nainahala Asrambari rangchakni rukulok norok jotono buji bai khena. Abono koinai, please, aborokno norok je bulai toklai wngthun, nok sokchalaimani, bagan sokchalaimani, please norok abono stop khlai jabadi. Ang nong thani request khainani muchungo.